Cek, satu, dua. Cek, cek. Amang inang, taparade ma rohanta di partangiangan pamuhai di borngin on. Martangiang ma hita di bagasan rohanta be, martangiang hita. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Tama do hita mandok mauliate tu Debata, naung patolhashon ngolunta sian taon 2021 tu taon 2020 on. Atik pe di bagasan situasi pandemi Covid-19, na so apala marhaujungan dope. Lobi hurang 2 taon na so tapatupa partangiangan sektor dohot kategorial ala ni sorimago on. Alai di bagasan tingki on, dung diluas Debata hita bongot tu taon 2022, songon taon kesehatian ni hurianta HKBP, jala nunga tardok naung ris hita manjalo vaksinasi, songon dalan manjamothon hahipasonta di parsaoran siganup ari. Mauliate ma tadok tu Debata, naung mangiringiring huriana dohot ngolunta songon na andar sadari on. Alani i, di bagasan tingki on ro ma hita tu jolo ni Debata marsomba, laos pahot padanta tu adopanna, marhite na tapungka partangiangan pamuhai di partangiangan sektor, PHD, nang pe kategorial di bagasan taon 2020 on. Asa lam tamba ma ringgas dohot hiras ni rohanta, laho marsaor dohot Tuhan i. Antong, tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 11, ayat 1 dohot ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on didok Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Buat hamu ma ugangku tu hamu. Guruhon hamu ma sian Ahu, ai na lambok do Ahu jala na serep marroha, asa dapotan paradianan hasonangan tondimuna. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, asi ma roham di hami halak na gale on. Diida Ho, na gogo do musunami. Sai talu do hami dibahen ala ni hagaleonnami. Dibahen i, hupangido hami tu Ho, sai pargogoi jala pamonang ma hami, maralohon musi marhitehite panon ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hata ni Debata di partangianganta sadari on, i ma na gabe jamita godang di parmingguonta na ro, i ma na nienet sian Jeremia bindu 17, ayat 5 ro di ayat 10. Tajaha ma marsingkat sorit. Songon on do hata ni Jahowa: Marjea ma baoa na marhaposan tu jolma, manang tu bolon ni botohonna, gabe dipasurut rohana sian Jahowa. Songon halak parbahudung di tano na mahiang do ibana, ndang tagamon idaonna ro na denggan i, jala maringan ibana di tano bangkalbangkal ni halongangan, di tano na asing na so hinundulan ni halak. Alai martua ma baoa na marhaposan tu Jahowa, jala Jahowa haporusanna dibahen. Tudos do ibana tu hau na sinuan di topi ni batang aek, jala manjarar uratna di lombung batang aek, jala ndang mabiar ibana molo ro hamaopoton, jala tongtong rata bulungna, jala ndang holsoan ibana di tano hararaon, jala ndang mansohot parmarparbue. Tung na angkal situtu do roha ni jolma, jala na ganggu. Tung ise ma na tuk mandodoisa? Jahowa do sidodot roha, siuji dipeapea jala mangalehon tu ganup jolma hombar tu dalanna, hombar tu parbue ni pambahenanna. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 463 ayat 1 ro di ayat 2. Pasupasu tongosunmu, i do didok hatami, suru Tondim na badia, bosur ma baen rohangki. Panggogoonmu songgop ma tu rohangku, unang sai holan manetek gohi sandok diringku. Buat ma angka pangambat, unang songsong dalan i, mual ni aek hangoluan ringkot do di rohangki. Panggogoonmu songgop ma tu rohangku, unang sai holan manetek gohi sandok diringku. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata na gabe songon ojahan di partangiangan pamuhai, i ma dung diloas Debata hita mambongoti taon 2022, jala nunga pola sabulan lobi naung diloas Debata hita, jala dohononta do di situasi pandemi Covid na so marhaujungan, bahkan na boi dohononta sedang mengganas na nidokkonna i ma virus Omicron, na mambahen sipata gabe tahutan hita. Alai di bagasan partingkianta nuaeng, asa tongtong ma hita di bagasan pos ni roha laho mandalani angka parsaoranta di bagas joro ni Debata. Hata ni Debata na gabe songon ojahan di partangiangan pamuhai di bagasan borngin on, i ma na dienet sian Barita na Uli na sinurathon ni si Mateus, bindu 4, mamungka ma sian ayat 23 sahat tu 25. Mateus 4 ayat 23 sahat tu 25, Songon on ma didok disi, tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Dung i didalani Ibana ma sandok luat Galilea, laho mangajari di angka parguruan, mamaritahon harajaon i, huhut pamalum nasa sahit dohot na niae ni halak disi. Jadi tarbarita ma Ibana ro di liat tano Siria, pola dipaboan halak tu jolona nasa na hansitan, angka parsahit na ragam, dohot angka hasonggopan ni angka sibolis, dohot angka na solpot bulanon, ro di angka na sarion, gabe dipamalum ma nasida saluhutna. Jadi mansai torop ma halak mangihuthon Ibana, angka na sian luat Galilea, sian Dekapolis 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea, dohot sian luat na di bariba ni aek Jordan. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian, Yesus pun berkeliling di seluruh Galilea, Ia mengajar dalam rumah-rumah ibadat dan memberitakan Injil Kerajaan Allah, serta melenyapkan segala penyakit dan kelemahan di antara bangsa itu. Maka tersiarlah berita tentang Dia di seluruh Siria, dan dibawalah kepada-Nya semua orang yang buruk keadaannya, yang menderita pelbagai penyakit dan sengsara, yang kerasukan, yang sakit ayan, dan yang lumpuh, lalu Yesus menyembuhkan mereka. Maka orang banyak berbondong-bondong mengikuti Dia. Mereka datang dari Galilea dan dari Dekapolis, dari Yerusalem dan dari Yudea, dan dari seberang Yordan. Demikian pembacaan firman Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Kristus, ketika kehidupan kita saat ini disebut dalam kehidupan dengan era 4.0 atau industri 4.0, jala di angka partingkian di deba bangso na maju, nga didokkon i ma partingkian industri 5.0. Aha ma na boi berengonta di situasi na songon i? I ma kecanggihan teknologi tidak lagi membatasi ruang dan waktu. Alani aha? Marhite-hite kecanggihan teknologi nunga boi barita na masa di Bincarung nuaeng, boi do ditongtong halak, diboto halak na di Australia hanya marhite-hite i ma kecanggihan teknologi live streaming. Ndang adong be na tartutup disi, semuanya terbuka. Molo adong pe na didokkonna i ma berita-berita yang viral, maka kesalahan yang membuat sesuatu menjadi viral itu akan tersebar ke mana-mana, tidak bisa lagi ditutup. Karena apa? Semua orang sudah menontonnya di mana pun berada. Alai molo tapatudos tu angka partingkian na salpu, dohononta do ra, maol do masa barita i. Ketika saya melayani praktek dulu di Bengkalis, suatu ketika ibu saya dari Balige, Bengkalis, Pulau Bengkalis di Riau, itu ibu saya mau datang ke Bengkalis mengunjungi saya, dia tulis surat hari Jumat. Dikirimkan ke kantor pos dengan kilat khusus. Dengan anggapan isi surat, "Saya mau datang, jemput saya di pelabuhan Dumai." Di stasiun bis na di Dumai, asa ro ahu tusi. Jala parsahatna ari Senen. Hape surat ndang sahat, surat belum sampai sama saya. Hari Senin pagi-pagi, saya melihat, terkejut melihat mama saya diantar beca sampai di depan pintu rumah. Dia langsung ndang dijou, ialap ahu sian Dumai. Boha ma molo mate hian ahu i laut i. Kau tidak menjemput saya di pelabuhan Dumai, di stasiun Dumai. Bagaimana seandainya itu gelombang yang besar menghantam kapal cepat, feri cepat menuju Bengkalis, kau tidak akan lihat saya. Saya bertanya, dari mana saya tahu Mama mau datang? Saya tulis surat. Akhirnya saya bilang, saya surat belum ada, dan hari Rabunya surat sampai, mama saya menerima surat yang ditulis ini. Artinya apa mau dikatakan? Begitu lambatnya satu berita tersebar, itu sudah di tahun 1996. Tetapi bagaimana kita mau melihat dalam kehidupan firman Tuhan, yang firman Tuhan saat ini dikatakan di situ bahwa bagaimana keajaiban terjadi di tengah-tengah pelayanan Yesus. Alani aha didok nangkin disi, Yesus mengajar berkeliling di Galilea, menyembuhkan orang sakit, tetapi berita itu sudah sampai tersebar sampai Siria, yang merupakan daerah yang sangat jauh. Boasa boi masa songon i? Kenapa hal itu bisa terjadi? Disi do hita dipaingot di bagasan partingkianta nuaeng, i ma boha do tutu kuasa Tuhan, bagaimana orang-orang percaya dalam kehidupannya, ketika dia mengandalkan Tuhan, ketika dia tulus mengikut Yesus. Dikatakan apa pun bisa menjadi berkat. Apa pun bisa terjadi ketika seseorang percaya sepenuhnya kepada Yesus. I do umbahen na gabe didokkon, molo adong haporseaonmuna nasa biji ni siarum, tardok hamuna do tu dolok an, pinda ma ho. Jika kita mempunyai iman sebesar biji sesawi, maka kita dapat memerintahkan bukit beranjak dari situ. Artinya kita mampu menerima banyak mujizat-mujizat dalam kehidupan kita. Huria ni Tuhanta Jesus Kristus, di bagasan partingkianta nuaeng didok do nangkin marhite-hite, i ma dung i didalani Ibana ma sandok luat Galilea, laho mangajari di angka parguruan, mamaritahon harajaon i, huhut pamalum nasa sahit dohot na niae ni halak disi. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, Yesus pun berkeliling di seluruh Galilea, Ia mengajar dalam rumah-rumah ibadat dan memberitakan Injil Kerajaan Allah serta melenyapkan segala penyakit dan kelemahan di antara bangsa itu. Inilah yang dilakukan oleh Yesus ketika Dia sudah memanggil murid-murid yang pertama yang menjadi khotbah kita pada hari Minggu yang lalu. Di mana Yesus telah memilih, memanggil yang disebut dengan murid pertama, Yakobus, Andreas, Yohanes, dan Petrus. Mereka dipanggil, "Ikutlah Aku." Dan mereka langsung meninggalkan jala mereka, meninggalkan orang tua mereka, dan mengikut Yesus. Karena apa? Mereka percaya bahwa Yesus adalah Mesias. Dan dikatakan di situ, tugas kedatangan, misi yang diemban Yesus ke dunia adalah untuk memberitakan kerajaan Allah. Dan itu yang dikatakan di situ. Yesus pun berkeliling di seluruh Galilea. Ia mengajar dalam rumah ibadat. Dia mengajar dalam rumah ibadat, yaitu tentang kerajaan Allah, tentang berita Injil. Misi yang diemban Yesus, yaitu supaya semua orang diselamatkan. Dan dikatakan di situ, Dia memberitakan Injil, dan dikatakan di situ, melenyapkan segala penyakit. Pamalumhon na marsahit. I do umbahen na gabe molo tapaihut-ihut do dalam sejarah gereja, ketika Injil datang, maka Injil bukan hanya disampaikan secara verbal, tetapi Injil diserahkan secara nonverbal, yaitu dengan perbuatan, dengan tindakan nyata, bukan hanya kata-kata. Jala i do keberhasilan ni Nommensen ketika dia membawa berita Injil ke tanah Sumatera, ke Tapanuli, dikatakan di situ bahwa dia mendirikan sekolah, memberikan pendidikan, pengajaran, dia membangun gereja, dan juga dia membangun yang disebut dengan fasilitas kesehatan. I do umbahen na gabe sahat tu saonari masa do di tonga-tonga ni angka Tritugas Panggilan Gereja marturia dia koinonia dan diakoni. Jala i do na tapatupa nang di tonga-tonga ni hurianta sahat tu partingkianta nuaeng. Marparsaoran semua kategorial, bersaksi dia, dan juga dia melayani melalui pelayanan diakoni. Atik pe songon dokkonna i, sipata boi do hita marungkil di bagasan ngolunta. Seakan-akan pelayanan diakoni na dipatupa hurianta, ai nga didokkon i ma asa dijalo bantuan pendidikan, alai songon dokkonna i anggap remeh atau juga nanti diberikan gereja. Dung deadline didokkon, ndang dipardulihon, alai dung leleng muse dipangido. Seakan-akan diakoni itu adalah tugas gereja yang betul-betul tanpa disambut oleh anggota jemaat. Hape songon dokkonna i, boha do hita laho menyambut, hita merasakan bahwa kita membutuhkan itu. Sehingga kita mau meminta. Dan ketika itu diberikan, maka kita akan bersyukur kepada Tuhan. Unang gabe tadokkon kewajiban ni gareja do i, kewajiban ni seksi pendidikan do i. Bukan. Kalau kita tidak butuh, ngapain harus dikeluarkan? Jala i do na didok na di bagasan partingkianta nuaeng, molo didokkon disi, maka tersiarlah berita tentang dia di seluruh Siria, dan dibawalah kepadanya semua orang yang buruk keadaannya, yang menderita pelbagai penyakit dan sengsara, yang kerasukan, yang sakit ayan, dan yang lumpuh, lalu Yesus menyembuhkan. Maka orang berbondong-bondong. Artinya apa mau dikatakan dalam kehidupan kita, bahwa ketika kita tahu, ketika kita percaya kepada Yesus, ketika kita menjadi anggota jemaat, dikatakan datang. Ro, dapothon. Seperti yang dikatakan tadi di situ, ada yang dikatakan Yesus mengajar di rumah ibadat. Orang berbondong-bondong mengikut Yesus, orang datang membawa semua yang sakitnya. Dipasahat sandok parngoluonna, alani aha nunga didok Jesus di bagasan gulmit ni ngolunta, ro ma hamu tu ahu, hamu angka na loja jala na sorat. Hupasonang pe hamu. Datanglah kepadaku, hai yang berbeban berat. Nga dijou, nga didok tu hita, nga dijou hita. Tetapi kita sering tidak mau peduli. Maronding-onding kadang kita di bagasan situasi covid. Molo tu gareja, covid, alai molo tu pesta, tu gedung, tu na tempat hiburan, santai di pantai, tidak ada covid. Alai anggo tu gareja covid. Dikatakan tadi situ, orang-orang itu banyak itu datang membawa semua yang sakitnya. Ro mandapothon Jesus i. Boha do hita di bagasan pardalanan ni ngolunta, ketika kita berbeban berat, berkeluh kesah, ketika kita sakit, kita datang kepada Tuhan. Hea do tingki i mangula i sada huta, alana sai godang dope disi na didokkonna i ma angka datu, hea ma sada tingki marsahit natoras ni dongan parorgen ni gareja. Jala ndang huboto naung diboan borngin i inang i, natuatuana i ma tu Medan. Husungkun ma, ai dia inang, ningku, ula tu Medan, marroha roha, marsahit. Alai songon dipaboa hamu na marsahit. Ai mabiar hami amang, ai molo ditangiangkon amang na marsahit tor mate-mate, inna. Ai boasa haroa? Ai memang ndang dihaporseai, ai molo marsahit hansit butuhana laho tu datu. Hansit butuhana laho tu datu, hansit uluna tu datu, semuanya kepada dukun. Dung margipalgip laho mate, didokkon ma tong tu huria, amang pandita nami, tangiangkon jo. Alai ingkon malum, boha do manangiangkon so diubati. Dan itu mungkin juga terjadi dalam kehidupan kita. Maila marsahit, maila paboahon, asa nanggo apala ditangiangkon. Tetapi ketika tidak ada yang tahu, maka marungutungut. Ai so diantoi huria, so diboto huria, so diboto ni huria, ai so na dipaboa na marsahit. So didokkon tu sintuana, so didokkon tu donganna. Dikatakan tadi di situ, orang-orang membawa semua pergumulannya kepada Yesus supaya Yesus menyembuhkan. Karena apa? Karena ada iman. Ala porsea do ibana tu Jesus i. Na patoluhon didok ma isi nangkin, i ma di ayat 25 i, maka orang banyak berbondong-bondong mengikuti Dia. Mereka datang dari Galilea dan dari Dekapolis, dari Yerusalem dan dari Yudea dan dari seberang Yordan. I do jamitanta, i ma dijou mengikut Yesus, dipanggil. Semuanya kita dipanggil menjadi murid Yesus. Mengikuti Dia, seorang murid, maka dia tidak layak berjalan sejajar dengan gurunya. Apalagi di depan gurunya. Dia harus berjalan di belakang gurunya untuk melihat, meniru, mendengarkan semua yang diajarkan oleh gurunya. Asa boi diboto ibana. Dan dikatakan di situ, berbondong-bondong mengikut Yesus. Targoar do hita gabe halak siihuthon Kristus, halak Kristen, pengikut Kristus, yang artinya kita harus mengikuti tindak tanduk Yesus, perilaku Yesus, kasih Yesus dalam kehidupan kita. Huria ni Tuhanta Jesus Kristus, aha do na naeng dohononna tu hita di bagasan partingkianta nuaeng? Molo didok di sinangkinan, i ma domu tu jamitanta, udut ni jamitanta di minggu na salpu, dijou angka siseanna, asa dohot nasida laho mambaritahon barita na uli. Didok do disi, Yesus pergi keluar. Yesus pergi ke Bait Allah, sinagoge, parguruan. Disi do hita didok di bagasan ngolunta, i ma boha do hita di tongatonga ni angka partingkianta nuaeng. Molo nunga diloas Debata tapungka partangiangonta di bagasan borngin on, di tongatonga ni bagas joro ni Debata. Atik pe songon nangkin didok do, dalam situasi pandemi Covid Omikron yang sedang mengganas. Alai disi do hita di bagasan ngolunta, ndang diorai hita, pamarenta pe ndang mangorai hita marparsaoran beribadah, alai didokkon lakukan dengan protokol kesehatan. Unang lemba. Boha do hita di tongatonga ni angka parngoluonta, i ma laho mangkasiholi, i ma hajongjongan bagas joro ni Debata na tadokkon hita gabe ruas ni huria, gabe parhalado ni huria. Disi do hita dipaingot di bagasan ngolunta, didokkon tugasta dilehon, i ma mambaritahon barita na uli secara perbuatan, secara tindakan. Boi do marhitehite molo punguan koor ina nuaeng marhitehite ende nasida. Alai na balga disi didok do marhitehite parngoluonta. Nasa na taulahon hata pambahenan tongtong di bagasan marhitehite i ma goar ni Kristus asa marsangap Debata. Boha do hita nang ama di tongatonga ni parngoluonta? Laho mangihuthon asa boi hita mambohali i ma partondionta, laho mambohali partondion ni angka ianakhonta. Bagaimana kita mau rindu, rajin, lam semangat hita marparsaor tongatonga ni bagas joro ni Debata. Boha do hita laho manguduti nang angka parsaoranta kategori seksi A ma tu tingki-tingki na mangihut. Manang do songon na didokkonna i, na sai jotjot hudokkon, sering kita ini hanya seperti orang yang memancing, na mangkail ikan. Molo malua ikan i, panintakna i, tor didokkon, "Aguh, balga hian bah pangontakna i, panintakna i," ninna, pangaruntana i. Hape molo dapot hanya sekilo. Jotjot do hita di bagasan gulmit ni ngolunta marpangalaho songon pangkail i. Semuanya kita ketika itu hanya sebatas omongan, omongan, wah, maunya ini, maunya ini, maunya ini. Tetapi ketika dilakukan itu juga tidak ada. Holan na marungutungut, holan na manarita. Diundang jolma ibana marpesta, aha didokkon ibana? Holan na marpesta i, aha baenon, harumangan pe terancam. Ia so diundang halak ibana marpesta, aha didokkon ibana muse, i ma aha do hansit ni rohana i tu ahu. So naung nian. Alana pogosi ahu. Diundang, dia berbicara apa yang mau dibuat, apa yang mau diberikan. Tetapi tidak diundang, dia bersungut-sungut juga. Semuanya serba salah dalam kehidupan kita. Hanya karena apa? Hanya sebatas memuaskan pamanganta. Memuaskan keinginan kita sendiri tanpa kita mampu berbuat. Dikatakan kepada kita, memberitakan Injil. Supaya ketika kita hadir, maka itu memberikan kesehatan, memberikan kebaikan, memberikan dampak yang baik, dampak positif kepada orang-orang di sekitar kita, sama seperti Yesus menyembuhkan berbagai macam penyakit. Yang kedua, dikatakan kepada kita pada saat ini, di tengah-tengah situasi pandemi COVID. Dapot hami do barita nuaeng, HKBP Depok Timur sekarang itu semuanya live streaming. Karena apa? Tidak ada ibadah di gereja karena 75 orang terpapar COVID dengan Omicron. Kita di Bincarung masih dapat beribadah. Molo mabiar hita kaluar, unang kaluar. Alai unang ambati halak naeng kaluar. Bagaimana kita dalam kehidupan kita? Molo didokkon nangkin i, i ma unang gabe sai tabaen onding-onding COVID molo tu gareja, hape tu punguan ni marga, tu angka parpunguan na asing, tu lapo, tu partukoan, tu pasar, tu mall, tu tempat hiburan, tu pesta laho do. Alai anggo di gareja COVID ninna. Firman Tuhan mengatakan kepada kita, orang membawa, ketika kita berbeban berat, Yesus mengatakan, "Datanglah kepadaku." Ro ma hamu. Artinya kita harus bergerak. Dan kita harus makin rindu. Tuhan tahu bagaimanapun pergumulan kehidupan kita, bagaimanapun sakit penyakit dalam kehidupan kita, Tuhan tahu. Ndang ala ni tangiang ni pandita gabe malum na marsahit. Ndang ala na dikunjungi seksi sending, umbahen na gabe togu haporseaon ni jolma, daong. Karena Tuhan. Tetapi bagaimana kita dalam kehidupan kita, sebagaimana dikatakan itu, dalam kehidupan kita, iman seseorang itu, iman orang percaya, bukan hanya iman pribadi, tetapi juga iman persekutuan. Molo lam torop na manangiangkon, anggiat songon na didokkonna i, asi roha ni Debata. Dan ketika kita memberitahukan itu kepada sintua kita, kepada kawan kita, mungkin seperti yang dikatakan itu, di situ kita menerima keadaan kita, kita lemah. Kita butuh pertolongan, kita butuh dukungan. Ujungna marhite-hite angka tangiang ni donganta, tangiang ni parhalado, gabe Tarapul hita, margogo hita. Na patoluhon didok do tu hita, taharinggashon ma laho mandohoti partangiangonta tu tingki-tingki na mangihut. Ingot ma angka sisean ni Kristus untuk mengikut Yesus dalam segala tindakan kita, dalam kesabaran menderita, dalam kebaikan-kebaikan, dalam menolong, memberikan kelegaan kepada orang lain. Karena untuk itulah kita dipanggil menjadi murid-murid Kristus. Kita akan menjadi berkat bagi orang lain ketika hidup kita berguna, berfungsi bagi orang lain sehingga mereka mengenal Kristus. Tuhan memberkati. Amin. Mauliate, puji-pujian ma di Ho tutu ale Tuhan, di sude angka denggan ni basam na tongtong mandongani hami, mangalusi hami Tuhan marhangoluan sahat tu bagasan ombas on. Tarlumobi tutu ale Tuhan, nunga diloas Ho hami huriam HKBP Incarung, dung diloas Ho hami mardalan sabulan lobi ale Tuhan di tonga-tonga ni taon 2022 on, ndada ala ni malonami, ndada ala ni binoan ni tuanami, alai tung ala ni asi ni roham do. Jala di bagasan sadari on tutu ale Tuhan, di inganan on nunga dipatupa Ho ale Tuhan marhite-hite program di huriam, i ma pembukaan partangiangan ale Tuhan, PHD sektor, PHD kategorial, PA kategorial, asa marhite-hite i ale Tuhan, gabe lam tamba ale Tuhan, i ma partingkian di bagasan gulmit ni ngolunami, laho marparsaoran rap dohot hatam ale Tuhan, i ma marhite-hite na boi hami mandohoti PHD manang PA ale Tuhan, hombar tu angka golongan umurnami, kategorinami ale Tuhan. Asi roham ale Tuhan, nang apala di bagasan ombas on dipaingot Ho do hami songon angka siihuthon Jesus Kristus hami, songon halak Kristen naung ditobus Ho, dihophop mudarmu hami. Naeng hami tutu ale Tuhan lam tinggil jala lam ringgas rohanami laho tumangihon hatam, mandohoti angka parsaorannami, kegiatannami, partangiangannami, di kategorial ale Tuhan, saluhutna ale Tuhan, laho manamba haporseaonnami tu Ho, asa lam boto hami laho mangantusi, mangulahon dia lomo ni roham di bagasan gulmit ni ngolunami. Asi ma roham ale Tuhan, nunga ro Ho tonga-tonga ni portibi on, Ho do tutu ale Tuhan pandaon ni na sumurung ale Tuhan, sangkap hata-hata didok Ho na boi ditanggal angka parsahiton di bagasan gulmit ni ngolunami, jala nunga dijou hami asa ro hami na loja jala na sorat, jala hutinggalhon hami saluhutna na pasorathon hami tu Ho, asa neang ale Tuhan hilala hami, lumbang pangkilalaannami, sonang hami, margogo hami tutu ale Tuhan. Alai jotjot do hami tutu ale Tuhan lupa di hagogoonmu, jotjot do hami ale Tuhan ndang ro mangalualu tu Ho, hupangasahon hami gogonami, pingkirannami, botoonnami dohot sinadongannami, gabe lupa hami ale Tuhan di hagogoonmu. Antong ale Tuhan, sai lehon ma Tondi Porbadia mangula di bagasan rohanami, asa gabe siihuthon Kristus hami na tarida di angka parsaoran, na tarida ale Tuhan di angka kegiatan-kegiatan na mandukung patogu haporseaonnami nang di na mangulahon angka olo na denggan pe ale Tuhan. Huboan hami tu Ho tutu ale Tuhan nang angka ruas ni huriam na di bagasan angka proses pemulihan di tonga-tonga ni angka gulmit ni ngolunasida. Ho ma antong ale Tuhan na mandongani, sai ro huboan hami tu Ho ale Tuhan inanami Sintua boru Manullang ale Tuhan, Rudi Sitorus, Kenny Tobing ale Tuhan, Loren Simbolon, sai Ho ma antong ale Tuhan na mandaoni nasida di tonga-tonga ni angka parubatonnasida, lehon ale Tuhan hahipason i ale Tuhan, ampion tanganmu na badia i, asa boi tutu ale Tuhan di bagasan tingki na jempek ale Tuhan, boi nasida ale Tuhan mulak sian tonga-tonga ni angka parsahitonnasida, di bagasan hahipasonnasida manguduti angka parsaorannami nang tu tingki-tingki na mangihut. Pasupasu ma nang ruas ni huriam saluhutna di angka gulmit ni ngolunasida, di angka sipingkirannasida. Ho ma antong ale Tuhan na patulushon di angka sangkapnasida, asa marhitehite na tulus angka sangkapnasida, gabe marolopolop nasida laho mamuji pasahat goarmu. Pasupasu nang ruas ni huriam saluhutna, padao angka songgot-songgot parmaraan sian tonga-tonganami, tarlumobi ale Tuhan, i ma sorimago pandemi Covid na tongtong dope ale Tuhan mangongop di tonga-tonga ni luatnami. Antong hupangophop hami dagingnami sian mulai na metmet, remaja, naposo bulung, ama ina, lansia di tonga-tonga ni huriam. Ho ma na mandongani, Ho ma na manjuluan hami di sude angka ulaonnami, parsaorannami. Mauliate ma di Ho ale Tuhan. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 792 ayat 1, diuduti ma annon tangiang sian na ro. Marende ma hita. Mari kita bersatu di dalam doa. Allah Bapa yang bertakhta di kerajaan surga, kembali kami mengucap syukur Tuhan untuk segala berkat kasih karunia Tuhan di dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan untuk hari ini Tuhan, di mana kami boleh kembali berkumpul bersama dengan saudara seiman kami Tuhan, di bait suci-Mu ini untuk mendengarkan sebagian daripada firman-Mu dan menyanyikan lagu pujian-Mu. Terima kasih Tuhan untuk firman-Mu yang telah kami dengar dari Amang Pendeta kami. Biarlah kiranya Tuhan firman-Mu bisa kami lakukan di dalam kehidupan kami sehari-hari. Ya Tuhan, pada malam hari ini juga kami mau berdoa Tuhan, untuk saudara-saudara kami yang saat ini belum bisa hadir berkumpul bersama-sama dengan kami di sini. Biarlah Tuhan untuk di hari-hari berikutnya mereka boleh kembali berkumpul bersama kami Tuhan, bersama-sama beribadah di bait suci-Mu ini Tuhan. Tuhan, kami juga mau berdoa untuk saudara-saudara kami Tuhan yang di mana saat ini sedang mengalami segala sakit penyakit. Apa pun sakit penyakit yang mereka alami saat ini Tuhan, biarlah kiranya Engkau yang memberikan kekuatan kepada mereka. Berkati segala obat yang mereka minum Tuhan. Apabila mereka dirawat di rumah sakit, kiranya Tuhan berkati para medis yang merawat mereka. Begitu juga Tuhan dengan saudara-saudara kami yang sedang sakit di rumah, kiranya Tuhan berikan juga mereka kekuatan. Berkati obat yang mereka minum Tuhan, agar kiranya mereka boleh sembuh kembali dan hanya berpengharapan kepada-Mu saja. Tuhan Yesus, kami juga mau berdoa Tuhan untuk jemaat HKBP Bincarung Tuhan, yang di mana pun mereka berada Tuhan. Kiranya Tuhan berikan kesehatan kepada mereka. Apa pun yang menjadi pergumulan daripada saudara-saudara kami Tuhan, kiranya Tuhan yang memberikan kekuatan agar segala pergumulan di dalam hidup mereka boleh mereka selesaikan. Tuhan Yesus yang baik, kami juga mau berdoa untuk anak-anak kami, saudara-saudara kami, orang tua kami, yang di mana pun mereka berada Tuhan, kiranya berkati juga mereka, lindungi mereka dari segala mara bahaya Tuhan. Bapa yang baik, pada malam hari ini di mana kami akan kembali juga ke rumah kami masing-masing, kiranya Engkau Tuhan yang memberkati kami dalam perjalanan kami. Terima kasih Tuhan Yesus, terimalah doa kami ini, hanya di dalam nama Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 465 ayat 1, diuduti ma tangiang sian parhalado. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa, Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus, pujipujian mauliate ma Tuhan, dipasahat rohanami tu Ho, ala asi dohot holong ni roham, asa tongtong na mangaramoti hami, na mangiringiring di sude pardalanan ni ruas ni huriam on. Alani Tuhan, di bagasan borngin on, dipaloas Ho do hami sebahagian ruas ni huriam ro tu bagas joroM on, laho mamujimuji pasangaphon goarMu na badia i, marhitehite partangiangan pamuhai di huriam HKBP Intarung on. Tarlumobi Tuhan, di program ni huriam on, mulai sadari on sahat tu angka na mangihut, mardalan ma program i manangi sularon ni huriam on. Alani i pos do rohanami tu Ho pasahatonnami di sude angka program-program huriam on. Ho ma na manjongjong saluhutna. Songon i nang di bagasan tingki on pe ale Tuhan, songon na mambuhai di sude angka program ni huriam on, nunga hubege hami barita na uli na pinasahat ni naposoMi. Asa tongtong hami gabe siihuthon Ho, asa Ho tongtong tuihuthon hami, ndang portibi on. Unang ma nian ale Tuhan, gabe berdalih hami maralasan alani angka na masa on. Alai marhite barita na uli na pinasahat ni naposoMi, asa anggiat ma hami angka ruas ni huriam on masihol hami ro hami mandapothon Ho marhitehite parsaoran di parmingguon di angka partangiangan sektor, songon i nang di angka kegiatan-kegiatan angka PHD kategorial na adong di huriam on. Antong ale Tuhan, sai sungguli jala paingot ma hami angka ruas ni huriaMi, asa tongtong hami ro laho mamuji pasangaphon goarMu na badia i, marhitehite angka parsaoran, marhitehite angka kegiatan na adong di huriam on. Songon i ma nang di bagasan tingki on pe ale Tuhan, martangiang do hami tu Ho, tu angka ruas ni huriam, tu angka ariari na mangihut. Tong ma Ho ale Tuhan, na mamasumasu saluhutna angka ruas ni huriaMi, di angka na mangula angka ulaonna, angka na marragam naung nilehon Ho tu angka ruas ni huriaMi. Pasupasu ma hami saluhutna, asa anggiat marhitehite angka ulaon na bibi, boi ulahon hami, jala boi pargunahon hami tu angka kehidupannami tu angka ari na mangihut. Antong ale Tuhan, di sude angka ruas ni huriaMi, manang di dia pe pada saat on, tongtong ma hupasahat hami tu Ho, asa Ho ma na mangaramoti jala na mangalehon angka na ula denggan marhitehite angka ulaon nasida be. Songon i nang tarlumobi angka ruas ni huriam na di bagasan angka na hurang sehat, na dirawat di rumah sakit manang na di jabu pe Tuhan, manang na di bagas joro pe, aha pe na huhilala hami, aha pe na hurasahon hami Tuhan, tongtong hupasahat hami tu Ho. Asa Ho ma na torus na mangula di bagasan rohanami be, asa dao angka parsahiton, jala pasupasuonMu saluhutna angka ubat sipanganon, tarlumobi Tuhan paposoonMu roha ni angka na hurang sehat, asa Omikron na sahat tu tingki on tongtong dope marajalela. Alani Tuhan, na pos do rohanami, na lehononMu do gogo haporseaon di ruas ni huriaMi. Ndang mabiar hami mangadopi portibi on, ndang mabiar hami mangadopi alani parsahiton angka na masa nuaeng. Alai marhaposan tu Ho do hami, marpos ni roha do hami Tuhan tu Ho. Na Ho do na mandaoni jala na mangalehon hamalumon, tarlumobi na mangalehon pos ni roha tu ruas ni huriaMi. Asa anggiat tu angka ari-ari na mangihut, dilehon rohanami ro tu bagas joroM on, laho mamuji pasangaphon goarMu na badia i. Diboto Ho do Tuhan angka pergumulan angka na masa di tonga-tonga ni ruas ni huriaMi, huria HKBP Resort Intarung Bogor on. Tu Ho ma hupasahat hami, tu Ho ma hupanggomgom hami, asa Ho ma tongtong na mangula jala na paingothon hami, asa tongtong hami margogo hami, jala tongtong marpos ni roha hami tu Ho ale Tuhan. Songon i ma nang di angka kegiatan-kegiatan, mulai sian seksi sekolah minggu, seksi remaja, naposo bulung, seksi ama ina, songon i nang tarlumobi seksi laho mamuji pasangaphon Ho marhite-hite kegiatan na adong di huriam on. Asa boi mardalan denggan huriam on hombar tu lomo ni roham. Antong ale Tuhan, pasu-pasu ma saluhutna angka ruas ni huriam, paingot ma hami saluhutna. Songon i ma nang amanami, pandetanami na manguluhon hami, Mulai sian pandita, pandita ita, songon i nang pandita Sihombing, songon i nang sude keluarga. Baen ma nasida songon parhiteanmu laho padengganhon huriam on, asa lam tu dengganna, asa lam tongtong hami marhaposan tu Ho. Pangke ma nasida gabe bola-bolaM laho pararathon baritaM na uli, asa lam godang angka na porsea, godang na mangihuthon Ho. Antong ale Tuhan, pasu-pasu ma keluarga pandita nami na dua. Songon i ma sude angka ruas ni huriaMi, pasu-pasu ma hami di pardalanan ni ngolu nami. Songon i ma nang di bagas sitongkop ale Tuhan, martangiang do hami tu angka ruas ni huriaMi, angka ianakhon nami, angka na di bagas parsikolaan, mulai sian tingkat TK 1 perguruan tinggi, angka na di bagasan parsikolaan, lehon ma di nasida angka bisuk hapistaran, roh-roh kepintaran, padao ma di nasida angka parmaraan nang angka parsahiton ale Tuhan. Ramoti ma angka ianakhon nami angka di bagasan parsikolaan, asa anggiat gabe jolma na hasea on di jolo nami, tarlumobi di joloM. Songon i ma nang angka ianakhon nami angka naung patut mandapot rohaM. Songon i nang angka ianakhon nami angka na mangolu karejo, angka naung sidung angka parsikolaanna be. Sai pature ma angka karejo tu angka ianakhon nami, asa martamba-tamba las roha nami mandalani angka ari-ari nami, tarlumobi martamba-tamba las roha nami mamuji-muji pangasahap goarMu na badia i. Songon i ma nang angka keluarga-keluarga baru, angka naung parjolo sahat tu tingki on pe Tuhan, angka na so mandapot keturunan dope Tuhan. Tongtong ma hupasahat hami tu Ho, asa Ho ma na mamasu-masu angka bortian angka ina, mamasu-masu sude keluarga. Jala tarlumobi na mangalehon haporseaon na togu tu angka keluarga-keluarga, angka na manghirim angka na nilomohon, na nilomohon ni ruas ni huriaM on. Alani Tuhan, sude na hupasahat hami tu Ho, lehon ma di hami saluhutna angka haporseaon na togu. Songon i ma nang di angka kegiatan tu angka na mangihut pe, songon i nang di angka rencana ni huriaM on. Huboto hami Tuhan, ianakhon huriaM on na berencana manjalo pasu-pasu parbagason, i ma ianakhon ni amanami sintua i Togatorop, Andreas Haryanto Parluhutan Togatorop, dohot oroanna Selli Boru Silitonga, naeng manjalo pasu-pasu parbagason di tanggal 19 on. Ho ma ale Tuhan na mangalehon kelancaran, kemudahan, pasu-pasu kedua keluarga besar, keluarga Togatorop songon i keluarga Silitonga. Lehon ma ari na uli, ari na denggan, ari na tiur, asa martamba-tamba las roha nasida laho pasahathon di sude pargulmiton ni ngoluna tu adopanMu na badia i. Songon i nang di angka pelayanan-pelayanan na adong di huriaM on Tuhan, pasu-pasu ma saluhutna, angka pandita, angka parhalado, songon i nang angka parhalado na so partohonan, angka na mangalean huriaM on, pasu-pasu ma saluhutna ale Tuhan, asa anggiat mardalan tu di angka program huriaM on tu angka ari-ari na mangihut. Pos do rohanami Tuhan di angka parsahiton angka na masa nuaeng on, angka naung salpu i, tarlumobi di masa-masa virus Omicron na mansai mematikan atau mansai biar rohanami mangadopi on. Alai na marpos ni roha rohanami Tuhan, na Ho do na mandongani hami, na Ho do na memberkati hami saluhutna di bagasan pargulmiton ni ngolunami. Padao ma i sian hami saluhutna. Songon i ma nang bangso dohot negaranami on Tuhan, mulai sian tingkat partimbo, sian Bapak Presiden, Wakil Presiden, sahat tu partoru, pasu-pasu ma nasida, pangke ma nasida ale Tuhan pamarintanami on laho padengganhon, asa anggiat di sude angka na hurang denggan di negaranami on, boi di awal tahun 2022 on sampe tu angka ari-ari na mangihut, boi lam tu dengganna. Pangke ma nasida gabe bola-bolaM songon parhiteanMu na padengganhon, asa anggiat lam tu dengganna, termasuk di angka perekonomian dohot angka keputusan na pinatupa ni angka pamarintanami. Tarlumobi Tuhan di angka penyelesaian-penyelesaian di angka parsahiton angka na masa nuaeng. Pos do rohanami Tuhan, na padaoonMu i sian hami saluhutna. Ale Tuhan, jala Tuhan Debatanami, tung mansai godang ale Tuhan sipangadoannami. Alai tangkas do diboto Ho ale Tuhan angka aha na haporluhon ni angka ruas ni huriaMi. Sai lehon ma i hombar tu lomo ni rohaM. Huboto hami do Tuhan, tung godang do angka dosa pangalaosion ni ruas ni huriaMi maradophon dongannami jolma, tarlumobi maradophon Ho. Sesa ma i saluhutna angka dosanami na godang i, asa tama hami gabe halak haholongan di jolom, jala tama hami manjalo angka asi-asim dohot pasu-pasum na naeng sidohonon tu hami ganup marsada-sada. Jalo ma tangiang dohot elek-eleknami on, na husombahon hami holan di bagasan goar ni AnakMu. Di hita saluhutna ruas nang parhalado ni Tuhanta, nunga dipaloas Debata hita masuk taon 2022 on, songon taon kesehatan di sandok HKBP, na ingkon tapatuduhon marhite na marsiurupan mamorsan na dokdok i. Antong saroha sapingkiran ma hita mangulahon parsaoran ni kategorial. Nunga tapungka partangiangan sektor PHD PA kategorial di hurianta di bagasan taon on, alani tahaburjuhon ma manungkiti hata ni Debata, ai i do bohal ni ngolunta laho mangula ulaonta siganup ari, alani i tajouhon ma. Alai anggo ahu dohot donganku na sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. Unang meret buku ni patik ni Jahowa sian pamanganmu, sai pikirpikiri ma i arian dohot borngin, asa diradoti ho, jala dipatupa ho hombar tu sude na tarsurat di bagasan i, asa maruntung ho di angka dalanmu, jala marmulia parulaanmu. Pabotohon do hami di bagasan na tongtong marhaparsaoran di bagasan protokol kesehatan, taulahon jala tauduti ma angka partangiangan PHD kategorial, asa lam togu haporseaonta. Antong tatangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami asi na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho, sai jalo ma gabe uap na us di joloM. Pasupasu ma jala ramoti, asa huparsaehon hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam ringkot hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Antong rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sian hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di sangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani dohot mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Horas ma di hita saluhutna, alani di hita saluhutna ruas ni huria nang parhalado, mulai di bagasan minggu on nunga pungkaonta angka partangiangan sektor di gareja dope, alai molo tung adong na manjalo di tonga-tonga ni bagas, boi ma dipaboa. Baru anggo angka PHD kategorial PA mardalan ma secara onsite di gareja. Tuhan ma na mamasumasu hita saluhutna. Horas ma.